Nyiaj txiag yuav puas tau kev hlub, thiab kev hlub pauv puas tau nyiaj txiag? Kev hlub thiab nyiaj txiag yam twg muaj nqis dua? Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, txog kev hlub mas peb qhov muag tsis pom, tes tuav tsis tau, tsis hnov ntxhiab tsw, tsis pom sov tes yog xim dab tsi, dawb los dub, daj los liab. Tab sis txoj kev sib hlub yog ib yam ua rau peb tib neeg muaj kev zoo siab, muaj kev mob siab, nyuaj siab, chim siab. Yog li ntawd, kev hlub yog ib yam uas muaj kuab tshaj plaws uas tua tau tib neeg tuag. Thiab yog thaum uas peb muaj kev sib hlub lawm, mas peb muaj siab muaj zog mus khwv nyiaj khwv txiaj yam uas tsis nco qab nkees. Txawm hais tias nag yuav ntub tshav yuav kub los yeej tsis nco qab ntshai. Tab sis yog thaum peb tsis muaj kev sib hlub lawm, mas ua rau peb qaug zog, tsis muaj siab mus ua noj, tsis muaj siab mus khwv nyiaj khwv txiaj. Yog li ntawd, txoj kev hlub txawm nws pauv tsis tau nyiaj txiag los txoj kev hlub mas nws muaj peev xwm txhawb tau lub zog rau peb tus kheej mus khwv noj khwv haus, khwv nyiaj khwv txiaj yam uas qab siab hlo, tsis nco qab txhawj, tsis nco qab nkees. Ho muab tham rov qab los txog rau ntawm qhov uas yog peb muaj nyiaj txiag ntau es yuav puas tau txoj kev hlub. Hauv tej movie los yog tib neeg hu nkauj ua ntu zus, mas lawv hais tias thaum ub mas nyiaj txiag yuav tsis tau kev hlub, tab sis zaum no mas nyiaj txiag yuav tau kev hlub lawm. Tab sis kuv muab xav los txog nyiaj txiag tseem yuav tsis tau tau kev hlub. Piv txwv hais tias yog hnub no koj ib tug poj niam uas koj hlub hlub los yog hlub hlub koj tshaj plaws li, es lawv cia li muab kiag ib pob nyiaj es yuav yuav kiag koj tus poj niam los yog yuav nrog kiag koj tus poj niam pw, es kom koj tsis txhob mob siab, tsis txhob khib ib qho hlo li. Yog li ntawd, koj yeej yuav tsum ua tsis tau, txawm nyiaj txiag yuav ntau npaum li cas los koj yeej yuav tsis kam hlo li. Yog li ntawd, kuj tsis tau txhais tau hais tias nyiaj txiag yuav tau kev hlub. Yog li ntawd, ib tsoom me phooj ywg sawv daws, lo lus hais tias nyiaj txiag yuav tau kev hlub no ces tsuas yog peb pom cov uas laus laus nyob Meskas los yog nyob rooj teb twg, tab sis yog lawv muaj nyiaj lawm mas lawv muaj peev xwm mus yuav tau cov ntxhais mos mos los ua poj niam. Tab sis qhov no kuj tsis tau txhais hais tias yuav tau kev hlub. Tab sis cov ntxhais thaum uas lawv pom ib tug uas muaj nyiaj lawm ces lawv xav mus yuav kom lawv lub neej zoo thiab lawv pab tau lawv tus kheej nrog rau lawv niam lawv txiv, nrog rau nws tej neej tsa. Yog li ntawd lawv thiaj li mus yuav xwb. Ho yog hais tias nyiaj txiag es yuav tau kev hlub 100 percent ces yuav yuav tsis tau, vim hais tias peb ua neej nyob txoj kev hlub ua ntawm kev txij kev nkawm zoo zoo. Yog hais tias leej twg txawm yuav muaj nyiaj muaj kub ntau npaum li cas, txij taub hau los yuav koj tug poj niam mus ua lawv tug poj niam, los yuav koj tug poj niam txoj kev hlub mus rau lawv, koj yeej yuav tsum tsis kam hlo li. Yog li ntawd, lo lus hais tias nyiaj txiag yuav tau kev hlub ces peb yuav tau muab los xav zoo zoo es mam li hais, vim hais tias nyiaj txiag yuav tsis tau tau kev hlub. Yog li ntawd, ib tsoom me phooj ywg sawv daws, peb ua neej nyob hauv lub qab ntuj no, nyiaj txiag thiab kev hlub ces puav leej muaj nqis. Yog hais tias peb muaj kev hlub tab sis tsis muaj nyiaj txiag, ces peb yuav ua neej nyob nyuaj siab kho siab, vim hais tias lub neej tam sim no mas nws yuav siv nyiaj siv txiaj los rau hauv lub neej los rau me tub me nyuam, nrog rau ib puas tsav yam hauv neb lub neej mas yuav siv nyiaj txiag los tsim kho lub neej, mas lub neej thiaj li yuav muaj noj muaj haus thiab lub neej thiaj li yuav zoo. Ho yog hais tias hnub no koj twb muaj nyiaj lawm es koj mus yuav tau ib tug uas mos mos, ib tug uas zoo zoo nkauj los nrog koj ua neej, tab sis yog ib hnub tom ntej no koj tsis muaj nyiaj lawm, ces txoj kev hlub uas hnub no nws yuav tsuag lawm zuj zus. Yog li ntawd, txoj kev hlub uas nyiaj txiag mas yog txoj kev hlub dag ntxias, txoj kev hlub tsis tseeb tiag. Yog li ntawd, ib tsoom me phooj ywg, thov kom peb xav zoo zoo ua ntej thaum uas lawv pom koj muaj nyiaj es lawv hlub hlub koj ntawd, Ces peb yuav tsum xav kom zoo seb tus neeg ntawd puas hlub koj tiag los yog nws tsuas ntshaw koj cov nyiaj xwb. Yog li ntawd cov lus uas kuv tham tag los no mas tham txog kev hlub muaj peev xwm coj tau yus tus kheej thiab ua rau yus muaj siab qab siab muaj dag muaj zog mus khwv nyiaj khwv txiaj. Tab sis yog thaum peb muaj nyiaj mas tsis txhais tau hais tias peb yuav yuav tau kev hlub ib puas tsav yam. Nyiaj txiag tsuas yog yuav tau lub cev xwb, tab sis yuav yuav tsis tau tib neeg lub siab tuag nthi los nrog koj ua neej mus txog hnub laus tuag. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg sawv daws, ua tsaug ntau uas nej haj tseem los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus thiab. Ua tsaug ntau, mam li nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm.